Halo, kailyan, naimbag ngal daw yo amin. Sapil ako mata nakaradkad kayo kin mailisi kayo iti anyaman nga klase iti pigat. Amuyo kailyan, kahit kumamot ti makibibiyang, wino makisawsaw kada ito'y pakasikuran, kin pakaringguran, ti sangalubungan nga virus. Dati kong kunada nga COVID-19, wino coronavirus disease 2019. Alawan ket sakbay nga inakitultuloy iti makisalsalawat kin makibibiyang. Dumawata man kadi iti basit nga pabor. Tanuon kin mabalin ket ag-subscribe kay Mammet kada ito YouTube channel ko kin pakisagid mo ten jay notification bell. Tapnon ti kasta ket no adda manen ti upload ko nga video ket daras laeng nga maamuan nyo ket mabuyayaw. Alawen kailyan, amuyo datoy COVID-19 wenno datoy coronavirus disease 2019 ket napugpugad ngem kadagiti muna ide nga coronavirus DJ SARS-CoV kin DJ MERS-CoV kin Ebola virus. Aji SARS nga kunada di Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 2 kin ajay Middle East Respiratory Syndrome Coronavirus. Idi ket adayo nga napugpugad datoy COVID-19. Sigon iti panagpalpali ko kin sigon kadagiti nabuybuyak nga video kin dagiti link nga nabasbasak ket napugpugad datoy dardaras nga maiyallati gamin, dardaras nga maipasa. Sigon kadagiti paliiw ko kin obserbasyon ko ti COVID-19 ket maipaspasa babaen iti droplets. Muyo di droplets kailyan no agbaen wenno agatseng wenno aguyag ti maysa nga tao ajay pumarsyak naggapu iti ngiwat isu dadya iti droplets. Ket no maparsyakan na ka, maabutan na ka DJ nga droplets nga aggapu ijay tao nga kontaminado iti virus. Darasen nga mayakar nya kasjay kadaras na. Kastamutten nga ijay surface contact nga kunada. No di droplets ka nagdiso iti maysa nga banag tapos naigganam samo na igem di tarupam. Dakkel ti posibilidad na nga mayallatiw di virus kin ka. Dadya ket sigon kadagiti medical experts. Sigon kadagiti video kin link nga nabasbasa kon nya kin nabuybuya kon. Ket dati may nga paliiw ko kailyan. Ti kunada dagiti medical experts masapul nga hammo nga igem kano dagita ima itarupa no hanga nabugwan so bugwan nga muna kunada kanayo nga bugo ti ima nya tapno no mayigem mo man di tarupam ket han nga maiyallatiw di virus ket tinapaliw ko kailyan dagita ngilaw amuyo ti ngilaw kun nakalalikutag tiladda nga turturungan da tiladda nga pagdistiswan da ure adda di pagsasautay nga kung kunada ko kadatay nga Ilocano ko hangka siguro nagdigaw siso nga arakin nakatingilaw kung kunatayo nga mga paypay so diay ta uray no nagdigaw so uray no nabanglaw arakin nakalata tingilaw amon tingilaw kalikutag nyahan lang nga dagiti nababangsitin na pagdiswan kaya napay nga pagdiswan dagiti nababanglaw ta mapalpali ko dagiti nagbabanglo nga babalasan ker arakin mo no ka idating ilaw
nya. So adya ti paliw ko no kunada nga maipasbasa ti COVID-19 wenno ti coronavirus disease 19 babaw ni ti direct contact wenno iti droplets surface contact kasano nga di ngilaw ko nakaalikutag tilad na pagdisdiswan na nung ay napanagdiso-iso na nga muna ijay surface wenno ijay kontaminado na lugar santo na pandemimisod ti rupa di uray no binugwam di imam wenno uray hamin sagid di imam tarupa maakarang kalata babaen kaday di ngilaw nya tano na panagdiso-iso na ijay contaminated surfaces ano panagdiso tarupa maiyakar na kasi dumkat ajay virus ijay intisaka dagi ijay ngilaw santo dumkat id 20 rupa no dumiso di da posibilidad nang mayakar awan pa gamin iti nang ngegko wenno nabuyak wenno nabasak nga link may panggep ka daytoy ngilaw jak amo no kasali dagitoy ngilaw wenno daddo mga insekto nga mangyal latiw kaday nga virus ngem paliw ko lang ajay hana mga doktor hana mga albularyo hana nga medical experts iso nga kasayatan na agan andad tay latta nya hantay nga tumanaradag noon nya ti ko na ti gobyerno tay suda ti mga adal kadagitoy suda ti eksperto surutin tayo no kunada agyan tay ti yung nagtalinid tay kadagito unog ti balbalay tayo ket narigat nga ramidon diay talinaid tayo di bali nga mabigot tay basitan kaysa jay manguripaspas tayo daras nya ta alawen ajay laeng ti maiburay ko kada kayo nya no mamati ka ako na siya at nunuhang ka mamati ay kay pada na mo ilata nya alawen kada sa pila ko mata ni Apo Diyos timang tarabay kada kayo ken kastamot ten nga bendisyonan na kayo kuma ni Apo Diyos ti agnina ket kastay na kunakon na imbag nga aldaw yu amin di yu kumalipatan ti ag-subscribe pangasiyaw nya bye bye.